Chahi chama Suraba ahal amana Piramba, Paotak, Anisubu Saruk. Utpat, Mirim Thorim Mayam Tinaraga, Sanga Chauba Sano, Lupa Chapi Chandi Chama Paivadai, Chonga Chapi Amakak Paivna Fatra. Imung Amakiam Kutkan Pangali Haivasi, Imung Dudalay Minarivasing, Amaga Kiam Yane Haivas de Leire. Kanamta ay oidaba ngangde maramdi aina kiba kanam leite sumnay nangna oidaba ngangba matamse nangna kira kandane dathayoba chaybi chayna marak punsina nangonda pirakkane adubu oirakpa yaba mahide napukningi firay adugi makha pole nangonda ikaiba pirakpa Karim Kathanar Pamidu, Madu, Kudata Mamai Langsin and Gahairagade, Natun Nanada Happy Day, Mawa Lovi de Uchillo, Mai Karim Nabduna on the Karim the Soak de Uchillo. Quaidi Maruiba Haktina Kayate, Brene. Namanavasing the Nangi Natik Nago, Nangi Apavatavok Singbo, Mamal Huntana the Logane, Aduga Yeknavasing the Nangi Pet Lavia Soivavu, Judy Tizin at the Logane, Nangayam Tina Soiki Monda. Kananonga Kamino, Tamoi Taishin Matugat Bane. Gadu the Quai Kunjal Howamido, Gadu the Quai Shon Bamini. Potjaygi mamalde, nong yasum hengalakle. Adubadom, Houski Matamda, Muibiki Punch the show yaw the Yadra Gumba, inflation bit of investment. Tobirabra. Kamdona Peshanium Jum Namachap Pohangani Hibadum Kambirabra. Sevi, RBI, Amsung BSE Makada Labor Company Sunda, Madokram in Besamsung trading Togani have knowledge, Adum Labirabra. Ano Whistle Sing Tamduna, side income Matokram the Tangani Hive the Natana, professional career Massimining Makangini Basuna, string the Hapserim numbering Stader, Tintadan about Pobiro, Hiramas the teaching experience, Chahi Taramangagi Matak experts Suna, Adombo Macintum the Itkadavagi Ngai Dun Lady, Tangala Pukudong Savasi Punalong in House. Nangna tok the faudi loiroi, Nangna haining the faudi oiroi. Ngakti ngakpio, Gaudi Kautuno. Nangna Nungaina Bichukli, Kanamtana Paide, Natantana Pai. Lan Kudimak Lanting Nadringa Toy Kravane. Nongsa lamhuigi apunbo oyo. Langdei na thaib da lamhui tani, kaisal singi maril tengbada nongsa tani. Nongsa lamhuigi apunbo erabada, mithibong kanamtana na mulaksabo ngamoy. Ingna pizabada kwai phabadai, ngarel nate, laman kumbane. Yeknabadu sawguladi, ngamjabi tha sawhallo. Masagi Hakchang do Kadai Fau Kalan Bayai, Kadai Fau Kari to Wungami, Sungchang Chang Yang Kidan Alloy Krabasing. Ikaining Aini Hui Amada Numit Humni Majinjak Tau, Chahi Nong the Chalakane. How do Amada Chahi Majinjak Tau, Numit Humni the Nambu Kaukine. Mitara, Matutara. Apang madugiso, magi hainazabi amadi laybane. Kulnamada changade, kulduna haibu illo. Angang du popuna, angang du giwab du gihinalai. Aswan mahaibasi akan masing na javas hadung ni. Hanjan jab yansladi, achaubu uzaw suturi.
amagi asoiba amagi para thongmaisu makhongdadi mambane kappaga lengera nu'aga lengera adum nangi punsine yumthangnaba ingkholna hena sangbata male thengnaba haibasi kainabagi ahanba sarukne u thabai khwai phaba matamse chahi kungi mamangne aduga anisuba khwai phaba matamna ngasini angang machaga chap manaba matawdagi laipok ama sakhangba yai lawsing haibasi thangbada khwaidagi yangba lanne anouba dukan hangba lai kuina hangnaba hotnabadi lui khwai nungaiba wari liriba mido khwai wa ngangba hiba mini ahanba class da mini yu thai anisuba class da yu na yu thai ahumsuba class da yu na mi thai nasana suna nungai na santi phangna hinghawa pamaba pungkap charukpadi khara khara wahallo thengna hallo khajik khajik inghallo marak marakta chak lamhallo hawbadi lai tokthokna leiba haibasti kala amane iraknaradi charuda phau yalakkani ngasi amana haying taradagi hena fai nausumda tamakpa mongpham phau chatkali nungaiba yenabada manab nungaiba ali thoi awaba yenabada awabadu tangkhai tai toina nokpa nungaina tumba haibasi khwaidagi phaba hidak oina doctor singi larik ta i advice lowdaba mi du phatte adubu advice khudimak lowdaba mi duna lishinglak hena phatte mi ahumna khangkhraba wadudi makha tana aronbu oiraroi nupina mawaya mimkhai ningba kaibe helai